Bangci hiam cih leh lungdam koh ding haksa sa mawk hi ve. Aw, a hi ding mah hi. A sep ding mah hi. Mo ahih ciangin ah a hih ding mah hi. Ei zong mo ah i om lai-in ah hi dan mah hi. Hih sang haksa zaw hi. Cih bangin ah na kangkang i hih manin ah i lungdam hun ding pen om thei mahmah lo in ah, i mote pen mo hoih la suah ding om hun om thei kei. I mote zong lah ka nu in ah, ka teeknu in ah nu zong ci ngaungau sam ing a, ka hih theih tawp it sam ing a, lungdam lo ai tam, lungkim lo ai tam ci-in ah i lungsim ah i kipulak loh laitakin ah i lungsim tuak ah puak tuak nei in ah kipang tuak mawk i hih manin ah teek le mo kikal pen i nopsak hun ding pen om thei lo mawk hi. Tuni-in ah Naomi in ah a sisate na pasalte uh tungah zong thupha bawl uh teh, kei tungah zong hi leh a nong limbawl mahmah uh hi, nong limbawl thaman uh Topa'n note hong buaksuaksak kei hen, nong limbawl hen ci ngaungau hi. Tuni-in nute in ah zong teek a hisate in ah ngaihsun kik ni. I mote in ah a hih theih tawp un ah a lim lo lo, a luansiam ta kei leh zong lim cihsak photphot in ah lungdam mah si e cih tawh pan photphot ding hi hang. A telsiam ding Topa'n thupha pia hen. Nupa kal bek hi lo hi. Innkuan sungah lungdam i kicih leh tua in ah i mote zong siam loh tawp hang lui in ah, nu aw, ka nu na hih lim pha lo ding a, kong mawhsiatna en lo na pi lim ci ahih ciang ci amau zong hanciam dopna lungsim hong nei pah hi. Tua ahih manin ah hih lai munah Naomi pen teek pil mahmah khat ahihna kei bang a Lai Siangtho ka sim ciangin ah ka phawk thakthak hi. Tua khit ciangin ah bang gen lai hiam cih leh, Topa in na pasal kik uh inn tuakah hong nuamsasak hen a ci hi. Tua ciangin amah in amaute namin amaute kap uh hi ci hi ve. Hih lai munah Naomi in ah a mote ciah kik dinga a sawlna lungsim hoih lo tawh a sawl hi lo in ah itna tawh ciah kik dinga hehpih ahih manin ah a sawl hi zaw a. Tua khit ciangin ah bang thupha pai zen hiam cih leh, pasal na neih kik uh ciang na pasalte uh tawh nuamsa un, thupha ngah un ci ngiat hi guai. Nute hih lungsim i om ding thupi mahmah hi. A ut ut uh suak hen, ei innsung ei mite pen bang hiam cih leh, ei tawh a kisai laiteng a lawhcin le phamawh sa lo. Ei tawh a kisan lote ei pha uh a, a kilat nadinga themkhat lawhsam pian kha cih mah hi ve, kei om lai bel tua ci kai cianga ka huaihuai hin maw ka tua ci hin. Lawhsam pian le pen lungdam mawk hi hang e. Tua ding hi lo hi. A mailam ding dong uh, a mote mailam ding, a tapate om nawn ta kei le hih nun itna a neih dan. A mote mailam ding a cih theih ding, a nopsak ding pen khual ngaungau teeknu hi mawk hi. Tuni-in nute, Pasian Kha Siangtho in hong lawng kim ciat ta hen. Amen. Tua khit ciangin ah bang thupi lai hiam cih leh, nute in ah, teekte in ah, i mote pen i tanumeite banga i ngaihsut theih ding kisam mahmah hi, thupi mahmah hi. Pawlkhatte in ah sungsuak tate le mote deidandan i hih manin ah, i mote tawh i kikal pah innkuan sung a nop ding haksa. Ei mo le teek bek, nite teng bek hi nawn lo in ah, a pasalte zong tawh kizom mawk ahih manin ah, i vekpi in ah innkuan sung ut lopi in ah kitamzan hi hang. Hih lai-ah a thubulpi en le hang, pasalte bel siam ngiat mai ni zong na kiphasak kei uh hen la, ei numeite bang khol lo. Amau a lungsim uh hoih lele, a muh peuhpeuh a hoih a mu thei lo. Ei numeite pen i mit hek nangawn tawh kitawng theite hi mawk i hih manin ah, ei sung panin ah hih innkuan sung cidam lohna pen hong pokhia masa hi. Tuni bang pen innkuan nipi ah numei tawh i pat sese pen lamdang le thupi sa ing a gelte zong maw. Ko numeite pen bangmah man lo tawh ka kibat uh hangin ah, ka lemne tung zang leu na sia mahmah veve i ci a. Khatvei ka pawlpi mite uh biakinn ah nasem in ah kimaingap koih ciang a, khat in ah pen numeite thupi sa khol lo. Tua ciang a, a numeite lellel tua, numeite khong mai a ding sawm mahmah kha ngei ci. Tua le kiho in a khat in ah, mawkmawk ci, amau zong maw numei ci hang, a pau hong thuk le baih tuan lo ei aw. Pasal nih kiho ei ve. Tua ciang a, innkuan sung nop lohna cih khong a na kankan le thupi khol lo, ko numeite kiang pan mang kipan hi le. Innkuan nuam cihte khong zong kankan leng, numeite, numei hoihna omnate, numei ngaihsut siam, a thukhual itna neite omna munah innkuan a nuam na hi ziau mawk veve hi ei. Tua ahih manin ah tuni i pat sese zong thupi sa in. Tua khit ciangin ah hun gel siam kong sak nang behlap lai ning in ah a sawm hun khat ahih ciang. Ka post a ka ciang a pen doctor ni ve hi na sia dang teng in tua kawmkal ah kei numei kei bek hi lailai. In Sia Di Ding tawh ko tegel pen hong laitak se vai maw, siate in a min golhna bang. Aw, siate pil lua ci ta kei, tua pan hi lailai. Kei nungah gege tham lo khat in pan, kei cia doctor ten ka nung thua pang khui ding, kei cia ka lungmuang mahmah e. Kei cia ka ken ka ut teng gen ziahziah thei maw tuni te. Tua hi manin ah, hih lai mun ah hi tak ciangin ah, nute in a sungsuak tate le mote, i bel Zomi sungah a tamzaw in ah nei tek hi hang. I tanute pen mo khaksa, maw tuni in ah mo khaksa i om le zong, kei zong mo khaksa. I telsiam ding thupi hi. I nute bel hong it ngaungau hi e, mo khaksa a tate uh. A tanute uh zong hong muang mai hi e. Hong suang uh e. Mo nei khin napi uh in ah ei tungah na khat peuhpeuh hi hong ko nuam uh ei ve. I mote tung khasiat nai le zong kei bang hong ko lo sak hi, hong ko den e. Ka nu bang kei tungah khasia liang e. Tua hi in ah, hih lai munah nute in ah i theih ding in ah, i inn sungah mo khat i lak a leh i tanute tungah zong limtakin a tua i monu a it theih nading uh, inn sungah sungtang theih nading mun i piak kul a, i tanute in ah zong tua a na welcome dan ding uh pen i hilh ding kisam mahmah hi. Kei bang ka neu lai un ah, neu lai ci hangin ah tan 8 tan 9 pawl hi mo nei ka hih ciang uh a, mo ka neih ding uh pen ngaklah lua, sanggam numei nih bek hi in ah, ka u numei lah inn ah om lo ahih manin ah, bang tang guak kisa lua ka hih ciang mo neih ding pen ngaklah lua mahmah. In ei khangluite pen mo i neih ciangin ah i mote in na sem, an su, singpua, zingtho, ahih ciang a mo nei le ei zong i lawm ding lah kinei ding, zingtho ding, an su ding cih khawng a kingaihsun pah e. I mindset a tua mawk ai ve ei Zomite. Tua ahih ciang mo nei ding lawp lua. Tua le mo nei takpi in ah ka ngaihsutna tawh kilehbulh lian. Mo ka neih ma uh ei le bel i nute tawh kiom ahih ciang a ut tantan kilum thei maw. I ut kei le an zong su lo thei le i nu ahih ciang a a hanhan hang a mah a tai le le ciang maisaksak le le. Tua ahih ciang ka mo neih ni vuak kipan pen zing thawh lo phamawh hi lian. A bang kisai a le ki ka ngaihsutna tawh kilehbulh si ci. Ka nu in ah a sim tham a bang gen zel hiam cih leh, mo nei ta i hih manin ah omdan khawldan siam un, i mo in nuamsa lo ding hi. An a suk ciang sukpih un, kuang a sawp ciang huh un, hong pai ta e maw. Tua ahih ciang a na i mo pen na u hi, na u i zi ahih manin ah na it bawl ding, na u mah bangin ah na it bawl ding hi. Hong gen den ahih ciang kei ngaihsutna tawh bang kilehbulh tawh hong kibang ahi ve. Tua ahih manin ah nute in ah zong tunin teek ahi khinte in ah zong hih te i tate i hilh ding thupi hi. Tua ahih manin ah mo khaksate in ah zong ei nite in ah mi in ah mo hi lel ahih manin ah mo kikhak hi ahih man i masuan ding pen i teekte i it ding, i teekte mai i nawt ding, i mai et ding, i innkuan sung i puah ding, i khangcingsak ding hi bek a, i nunglam ah bel pai lo ding hi lo, i nunglam i pai ciang an khing om leh luh khiankhian a ne ding. Kam dimdim ah zong va pau lualua nawn se lo ding mate. Va saisai se lo ding. I mote eu kawm khawng ah zong va pau se lo ding. Sep ding a om leh sem ding hi ta mawk hi ve ei mo khaksate pen. In tua ka tel mahmahna pen kei zong ka gen kawmkawm ah tel lo dek zelzel e. In ah hih Malaysia ka tun khit ciang a inn ah kiho dep in ah Pasian thupha tawh la khual zinzin in unau sung pan a mu pian khat a om in thu kineisak pian sa in a mengchiah e. Ka pasal neih lam a mangngilh hi lo napi in ah kei hihna khat lak pian in ah inn lam kaih ciang ua inn pen tua dan tua dan hi tua dan hi khawng ci kei zong la pawlkhat kihel kaih ciang a ei sum zong pai ciang a thu nei nuam pian. Tua le ka u khat i zi in ah tua mo khaksate khawng ko bel sungah ginga kiho len. Tua mo khaksate khawng saisai na ding thu om lo pi ci. Ei heh lo. Nu ei hi lian ei ci e. Maw, a hi luan ahi e. Nu ei hi mawk mah ve e ci in. Tua khit ciang ka huh zawh leh sum tawh huh ning ei. A thu in va saisai ding hi nawn kei mah ei, kei mi a kai ta ve ne ci phawk kai. Tua hi ciang a tuni in ah i mote ciangin maw guai, mo khaksa hi teh cih dinmun ah i om loh ding thupi hi. A telsiam ding Topa'n thupha pia hen. Amen. Amau zong na gomgom, na gomgom in a dip luat ciang bawkhia zong hi thei le lai lo maw. Tua hi ciang a amau kam khat hong pau i heh mahmah hang, amau pau nading a ei bang zahta na gamta khin cih zong na om e amau thuak lah ding a. Tua hi panin ah tuni in ah mo khaksate in ah zong i nu i pa it kei ni ci keng, i mote it kei ni ci peuhmah lo ka hi. I mai i nawt ding thupi a, i nunglam zong i etsiam ding thupi mahmah hi. A telsiam ding Topa'n thupha pia kim ciat ta hen. Amen. Tua hi panin ah hih lai mun ah mo veve zong pawlkhat in ah teekte in ah a sum mu deuhte i zi it tuam zong om lai hi hang. Tua ahih manin ah tunin na ta, na sungsuak, na tanpate na it a leh a vekpi in ah amau tawh kisai teng zong itsak ding pen nute in ah i mawhpuak ahi hi. Tuni in ah Lai Siangtho sungah bang gen hiam cih leh Timote masa a lian 5 neu 2na sungah a khangham numeite nute bangin ngaihsunin a khangno lai numeite lungsim siangtho namkim tawh sanggam bangin ah ngaihsunin ci hi ve. Inn sungah lut khat i mo a hoih lo mahmah ci mai ni, a tawpna hoih lo i deih bang lo ahih leh tunin nang tungah hong ki-ap hi ta hi ve. Hong ki-ap ahih man Pasian in ah nang hong muang a na khut sungah na pattah zawh dingah tua mo tanu khat suah loh taka letsong pia liuliau hi. Tua pen i pattah ding, ei zia i sinsak ding pen tua pen nute mawhpuak ahi hi. A telsiam ding Topa'n thupha pia hen. Amen. Ei na heh masa lo ding, thudam tawh a tel theih ding voi gen dih ding thupi mahmah hi. Tulai khangthakte bel ka pian ziau zong tuam pian in ah no hun tawh a kibat lohna tampi tak om. Ahi zongin ah i gen a tel theih ding vua i gen siam ding thupi hi. Hih banga omna in ah tua a hoih lohna mate innkuan sung mailam ciangin ah hih bangin om leng tua ci ding hi ci-in a gen ciatciat mai leng zong amau zong telsiam thei lel ding uh hi. Tua ahih manin ah i sungsuak tate bek hi loin ah i mote zong i sungsuak tate it zah mah bangin ah i it zawh ding pen tunin ah nute mawhpuak ahihna zong tunin ah kiphawksak phapha nuam lai hi hi. Tua khit ciangin den a kong teh mah bangin ah i mote pen ei sep nop loh teng sem dingah hong pai hi lo hi. Ei duh loh teng ne dingah hong pai hi lo hi cih zong i phawk ding thupi mahmah hi. Nek le dawn a kikhasia baih mahmah hi innkuan sungah. I khitui zong an kuangah luang baih mahmah citciat se hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i mote pen sila bangin a ngaihsun lo ding hang a, ei zong mo dinmun a ding ngei hi hang. I piahtana ah ei mite pen bang hiam cih leh ei mo thak lai-in ah i teekte in hong simmawh. Tua zah sanga a khauh zaw en i mote bawl sawm mawk hi ve. Tunin tua lungsim ei thu um mite in laih ngiat ding hi hang. Amen. Itna a neite ahih manin ah nop i sak loh khempeuh phiat maimang ding. Amen. Nop a sak theih dinga i nopsak lohnate mitsak dingin ka tua ci kei hun lai zong kei cih nuam lo ahih teh, nuamsa lo ngel ding ahih teh ci-a a nop zaw dinga i mote pen it bawl ding thupi mahmah hi. A telsiam ding Topa'n thupha pia ta hen. Tua khit ciangin ah teek pawlkhatte in ah a tapate uh thupi sa lo mahmah. A tapate uh pil sa lo mahmah, siam sa lo mahmah in ah a mo uh pen bangmah mu lo mawk hi. Dena i cih mah bang a lungdam theih lohna uh pen ka tapa lawhsa ahih manin ah ka nek ding mah hi. Ka tapa lawhsa ahih manin ah nik hoih puan hoih ka silh ding mah hi ci phiuphiau lel in ah a mo pen bangmah a sim vet lo pawlkhat om zel hi hang. Tuni-in ah na tapa nang sungsuakte na it mah bangin na inn sungah hong lut khiankhian na mo pen ama mun ah zong a nu a pa'n thupi sa lo mahmah in ah, pil sa lo mahmah, cim sa lo mahmah, na it lo mahmah hi cih zong i phawk dingin ah i kigen nuam hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah teekte in ah bang thupi lai hiam cih leh i mote i khuazang bupbup, i beh bupbup in ah innkuan khat panin ah kipan in ah i kisiatna in ah bang hiam cih leh i kitot i kisel ciangin ah i mote a beh a phung tawh ko pahpah thei hi hang. A nu a pa tawh ko hi hang, a bawng un ah ko hi hang. No minamte tua ci mah hi uh teh, na bawng teng un ah a uisan deuhte hi mah uh teh, thusia a uk deuhte hi uh teh. Pawlkhatte bang bang hi lai hiam cih leh tuate maw a mote uh hi lai ve. A mote uh pen mah mi suam nangin khansi hi a kitenpih peuhpeuh ci mawkmawk in. Tua bangin ah ka mote uh pen amau kau nei nam cih peuhpeuh ci mawkmawk, a kau zong koi mu tuan mawk i hiam mate. Tua bangin ah a bawngbawng a, a nunglam tawh i ko luat ciangin ah tam kizom lua hi. Tua ahih manin i pau ding tak ciangin ah zong nunglam thu tawh mote hi ta lehang, teekte hi ta lehang, tua bangin ah i kipau het loh ding zong thupi a. Tuni-in ah teekte in ah i mote tungah i it zawh mahmah nai kei leh zongin ah bang phawk ding hi hiam cih leh innkuan thupit mahmahna tel ding hi hang. Telsiam ding Topa'n thupha pia hen. Aw, innkuan thupitna tel lehang tuni-in ah nang a kisai na inn sungah om khempeuh it zo ding hi teh. Hih ka mo tawh kilem kei leng ka tapa in hong nuam hong sa lo ding. Ka tapa zu le sa ne lopi, tu-in ah kei ka monu tawh kilem. kei leng a nopsak nadingin ah zu tuamtuamte a kipat hong kisin ding cih dongin ah mu thei in ah innkuan sung a thukitna tel peuh lehang pen ki-it lohna om lo hi a, telsiam ding Topa thupha pia ta hen. Tua khit ciangin ah thu nihna le a tawpna ah mote in ah teekte tungah bangci bangin ah gamta ding i hiam cih leh hun bang pai in ah nuamsa lua kha ing e, sau zawzen ei. Hih lai munah Ruth a lian 1 a neu 16 pan 17na i et tak ciangin ah kimu thei in ah, bang hiam cih leh mote in ah zong ei piatana pen pawlkhat pen background hoih zong om hi hang, a hau mahmah zong om hi hang, in ah zong a thunei mahmah om hi hang. Tua ahih manin ah tua i puak, i neih, i lamte, i pilna, i siamnate i inn ah nusia phot ding hi hang. Inn khat i lut ding ciangin ei ngeina teng nusia phot dingin amau ngeina sin sawm ding. Telsiam ding Topa thupha pia hen. Amen. Ei inn hi lo ahih manin ah i kibat lohna tampi om ding cih pen telsa a pai ding. Tua pai lo ahih manin ah ei tatdan a en i manawh teng pen pei sawm mawk hi ciangah amau zong na ta tuan lo e maw. Taih ciat le taih ciat na ci uh hia? Amau zong na ta tuan lo e, amau zia om hi ven, ei zia i cih mawk le. Tua ahih manin ah ei pen amau zia, amau ah a suak dinga kizosa lut ding hi hang. A telsiam ding Topa thupha pia hen. Amen. In ah zong gen zelzel ing, kei bang siapa tawh ka kiten ding hun ah tuimui cih pen amah tawh ka kiten le ka zak phial le ka sikcil nading zong hi. I kingaih laitak bel kizo lanlan kei in, i kipi dingin pan i pai khiat ding taktak ciang haksa kisa. Tua hi ciangah zuthawl hong pia khin in ah, zuthawl piak khit ciangah bel kizo lai. Tua ciang mopi ding ciangah ken damdam a ka hihna lak pian e, ka nu hih hiauhiau in ah. Tua nu bangbang hi leh a va pai del in ah Malaysia ah, hih khawng a mopawi khawng na nung bawl leu te ko hua teng a bawl in. Ma, i numeite i hih nuam peuh nai khuak tai tete. Malaysia kiten ni le, i tanga kilei ni kituaksak leng khawng ci se ma. Tua le, hoih mahmah di baw, na se di baw khawng ci kei. Ai hang a keimah ka pa na hong nusia khin ai ciangah hong a si ding ang, hong vaikhak pen in ah. Sa sin sa lungmuat lopi a pasal nei lo ding. Tua lai citciat pen bang thang hiam cih leh Pa Sel La Thang citciat e. Pa Sel La Thang ai ciah ka pa hi, hi ta in mahmah khat Pa Sel man dan ang kituansak la hong kipuak zawzen. Hi bel i thei hi vet kei. Sa sin sa lungmuat lo in a pasal na nei ken cih mai kha ai ciangah. Tua zong ka nun keng na sa lian na man lian ai ciangah. Ei, nang na lungsim khel maw? Mi phung mi tang tang thei lo ding, mi nu mi pa it zo lo ding, na pasal bek it ding nai le na dan man kei lo zu thawl lo ni ei ci nia. Kei pen a tui mui a ciah ding haksa sa e. Bang hang ci le siapa lam ciah lo i tai ciah maw kei kiha bek bang phut cih taka phut ding hi ta. Tua pen ka mai in ngat ding ka nawk ciang bel lui ka nawk ding teng aw. Khim bang zing e ci ta. I pasalte khawng om le bel basik tuamtuam le zong nop tuam e. Ma ci uh hia? Papi pawl kong sik uh le, ka zi nong muang ta kei ci ding nong han la la lo ding. A zumna teng kei tung hong suan i zana, hong sik lai uh, ci se ding e. Koi ciang a tun kei siapa om lo kei kia pai ding i ta. Vo, zu thawl lo ding ci leng la, kiteng nawn lo ding, kei zuan nading a tang khuakhal cih saksak ding ta. Koi ciang a bang le bang le ci bit site ta kikalsuan i sa mai ve. Hih lai munah maw guai, mo hoih suah nading maw nu le pate khut sungah zong om hi e. Tuni-in ah na tanu mo hoih nong minthang le nu le pa nangmah vang a nei nai ve. Tua hi ciangah i mo khak ni khawngah zong ka tanu pen a pil pen in a siam pen in boih tuang ai cih luanluan sangin ah ka tanu pen hoihtakin hong pattahsak un cih pen zaknop zong kisan zong pilvai zaw hi. Tuni-in ah boih tampi thuap kei, na tanu in tua innkuan sungah boih teng tawh a tawh kei hi leh zong nang min zong peng tuan lo. Tua ahih manin ah hih lai munah nu le pate in zong mo i khak ciang mawk khak lo ding hi hang. I tanu pen limtakin a zatui sungsa in a paisak ding hi hang. Tuni-in mo a hisate, keimah bangin ah mo a hisate i zongin ah mo a hi lai dingte, kei bang ka nungak lai hoih khol lo nong in ah, hong ngai tam khol lo nong in, zetna tawm peuhmah dingte. In ah tua hi ciangah vai thiam peuhmah in ka ki-apna bilbel a bang hiam cih leh Topa, hi nong ai ve. Mi mo khat in a pasal ka neih ciang, i hoih lo a koi na neih sawm nu cei lo zong, i hoih lo a pasal kineih sawm tek veve i aw. Pasalte zong na hoih na kisa mi hoih hong sak khol lo zi neih sawm tek dial i ve. Tua hi ciang a neih sawm lua kuaman hong ngai nai lo. Ahi hang pasal nak neih sawm lua thu ngen. Topa pasal ka neih leh ka lutlutna te ding thupha hisak in ci ta zen vial kei ve ken maw. Tua pen guai, i thungette zong maw, i thungetna zong Pasian san theih thungetna i neih ding thupi ahi ve. Amen. Tua pen Pasian lungsim na tuam mahmah lele, na hoih sem nuam hi phawt ei cing lo e. Cing lo, ahi hang Topa kei hoih nuam ing hi phawt ahi ciang a, a cing lo pumpi, lungsim ngaihsutna hong puah in a cih tawh kibang in a Pasian tung ki-ap. Tua hi ciang a, nungak lai khawng bang hong ngai pian khawng om in en zong ngai dekdek. Tua ciang a, a nute pate khawng deih pha lo cih kha za hai tak ko ceng maw. Ka kiamna theih leu ka kiamna cik cik ka kei dek maw. Mo hoih hih sawm hi phawt. Hi ciang a, a le na khai uh cei na maw, kei tak i pel ni len bel bang tuak ding ta hi. Sum tak uh cei cih hi len. Tua ciang a nungakte zong maw guai, i nungak lai pan mo hoih ding a kuan sawm ding hi ve. Ei gal do ding bang a kuan mawk e. Maw. A taktak hi e. Kuan teng a lut leng a nu a pa bang ci dan. En pen i mai et dan e mau ze sin sawm a lih lai hi lo. Koi cih leng zo thei ding. A man tang khat tong kap le ken tang nih tong kap pian ding cih dan a i kigin ciang a lem lo. Tua hi pan a nungakte zong i thunget lai ding hi hang. Topa, nong piak ding pasal ka neih ciangin a ka lutna peuhpeuh a ding thupha hisak in ci hian. Amen. Thupha hi ding sa lut leng Pasian in maw i hoih lohnate hong puahpuah zunzun hi ei. Kei bang zong nau kum in a pawlkhat in hong kihta mahmah ding. Ka u tate tun ciang a, siapa tawh ka om dan hong muh ciang lamdang sa lo kam ka he a liang uh. Ni nang i ci thei maw ci. Bang hang cih leh ei in a bel thu zong nei lele. Thu zong nei lele, nau tum zong i ut le nuak ziau, i ut le kap ziau thei. Ahi hang pasal i neih ciang, i thungetna Topa nong taksuaksak ahi ciang, man hong puahpuah hi lele. A thupi penpen ah hoih ding i sawm tak le Pasian hong puah hi. A telsiam ding Topa thupha pia ta hen. Tua ahih manin ah, mote in ah, pasal nei a mo in ah i lut a kipan in ah, i teekte tungah kihong mahmah ding maw, i teeknu tungah thuhip i neih vet lo ding thupi hi. Kei bang ka teeknu hong hawh in ah, ka nu tuimui ah ka nu hawh in ah, siapa tawh pen hih kithituihna om kha lo ci mai ni. Kikhawl hialhial in ka dan uh zong kitel lo mai e. Siapa dan pen a zak le zong phamawh kei na hihna mah hi maw. Tua pen siapa pen amah kamsiam nam hi vet lo e. A pau phokphok nam ahi ve. Tuna kamsiam lua kei hang a. Na za ta hen. Amen. Ina, ka kiten tu ko bang pen amah kiten kimu, a kingai bel kingai maw. Pawlkhat in bel kimu phet a kiteng sasa mi ni sam lo, ko zaw kum khat a kum nih mah kingai te. Ai a, a mimal a kithuahna om lo e. Laikhak cih la na theihsa uh ziau. I zuih zawh loh ding teng zong kikhak thei. I zuih zawh ding teng zong kikhak thei, laikhak pen haksa lo. Ai a, a mi tawh ka kimu ciang a pen, siapa pen pau kok lo, ko innkuan sung a bang hi leh ko innkuan lian bang ko kam khauh tam zat lo. Ai a, amah pen pau pakpak ai ciang a kei bang ka dim kisai ziazia. Ka lai sai. I peuh mah tawh kumkhua kikai zo ding hiam i ta. Topa nang ka thungetna dawng lo maw ci, ai a, Pasian na sem mah ni sa koi ci phakphak a le ci. Khat vei bang ha tai nang gen ning tua i le sawt kigen thei lai za deuh in. Kiteng cil in a, inn thunget pai ding, pai, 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 a cih le mah inn muai tung ta e. A numei zia na thei lo lo mahmah i ciang a, kong lak vet lo. Pai ni ei cih le inn muai tung cycle start ta. Tua ciang kei zong ka bek teng Malaysia te la na kap cih mah bangmah thei lai ciang, ka zonzon ciang a. Taisuk thei thuai kei sam pon lo cih takin bel pong keng siang gen siset ni. Kithawi man lo in ciang maw tai thuai thuai kei. A mawh kei man dai pi ngam i le ling ta ci pai. Nawh nuam lua kisa la zahtak la kihtak tawh thuah lai ka hi ciang a. Ka khedap inn nuai tun ciang a lang kibang lo. A lang kibang lo bang ci sa dei bua. Ka pasal in nuai balai om ci le zong i dim kon na teng pha ve. Nang a hi ci nem dum mah maw ci le. I dim ko tektek e, lau, lau semsem ka ciang ka ci bang ling kei bang ka pianzia, mihing maw i pianzia kibang lo hi. Pawlkhat maw, a hoih ding deih lua kam khauh tawh na cih leh hong hi thei lo semsem ding, kei bang a tua cih na mei. Hong hap semsem leh hi hial ko pen. Tua teng a lungkia mahmah hiam a ci leh la tu na ciah ding khong ci leh a kap ngaungau ta.